Salut et bienvenue à toi pour ce cours de Pila Yoga Full Body. Je te laisse prendre le temps de t'installer en posture debout, de te grandir, d'aspirer le centre ici, aspirer le nombril. On va mettre en place notre respiration Pilate avant de commencer le travail. De belles inspirations. Ouvre la cage thoracique et n'hésite pas à déposer tes mains pour ressentir cette belle ouverture. À l'expiration, aspire bien le nombril et laisse l'air filer doucement, bouche ouverte. Encore, inspire. Grandis-toi, inspire. Expire, aspire le nombril maximum. Encore deux, inspire. Une belle inspiration à nouveau. Conserve cette respiration et cette lenteur dans tes inspirations et tes expirations pendant que je t'explique ensemble les prochains enchaînements. Je vais te laisser respirer calmement le plus longtemps possible. On va aller sur une pratique assez douce qui va engager le corps de manière plutôt modérée pour que la pratique soit accessible à tout le monde. Je te laisse venir ouvrir un petit peu plus les jambes que la largeur de ton bassin et laisser les orteils partir vers l'extérieur. On va imaginer ici, qu'on va aller partir dans des squats, mais on va ramener du mouvement évidemment Pilates. Sur une inspiration, je viendrai simplement tendre les bras loin devant moi en essayant d'imaginer que je souhaite attraper quelque chose. Dans l'expiration, ouvrir les coudes et relâcher les jambes. Okay ? On essaye de faire en sorte que les genoux ne reviennent pas à l'intérieur, de garder un minimum d'axe et toujours la rotule qui part en direction des orteils. Une belle inspiration ici. Et on est parti pour 10. Pousse les fessiers vers l'arrière et aspire le nombril. 2. Imagine que tu cherches à t'asseoir derrière toi. Encore 5. Prends toute ton inspiration pour t'étirer toujours et l'expiration maximum pour remonter ensuite. Respire. Descends le plus bas possible, ce qui est ok et accessible pour toi, le dernier. Ok, grandis-toi ton maximum et ici je relâche les bras. Je vais venir ouvrir la jambe droite loin sur l'avant du tapis, en fonction évidemment de ton positionnement. Ouvrir un peu plus les orteils, laisser le pied gauche au contraire lui revenir légèrement pour accompagner le buste. On va aller imaginer qu'on descend dans une fente et on va rajouter encore ce mouvement avec les bras. Je les laisse ici sur une inspire, à l'expiration, quand je vais chercher à plier cette jambe à l'avant, à pousser le buste dans la diagonale, je vais ramener à nouveau ces coudes vers le haut et ressentir mes omoplates qui se rapprochent. Expire pour 1. 2. Aspire toujours nombril. 5. Encore, respire.
Allonge le buste le plus possible. Essaye de ne pas trop pousser les fesses vers l'arrière et cambrer le bas du dos. Garde le nombril bien aspiré. Encore 3. Le dernier ici, je relâche complètement. Je laisse le pied droit se décaler. Je garde le buste penché. Je respire ici. Puis relâche les bras en douceur. Laisse le pied gauche revenir dans l'axe et dépose le genou gauche au sol. Une belle inspiration pour amener les mains en panier au-dessus de ta tête, paume de main en direction du ciel. Je repousse ici au maximum les mains comme pour aller toucher le plafond. J'aspire le nombril, je continue de me grandir. Ouvre le cœur maximum et si c'est ok pour toi, n'hésite pas à pousser les mains légèrement vers l'arrière. Ressentir les épaules qui s'ouvrent encore. Sur une inspire, ici je reviens dans l'axe, à l'expiration je relâche. Petit mouvement avec les épaules ici pour détendre peut-être la zone. Il peut arriver parfois qu'on ressente des fourmillements dans le bout des doigts. C'est complètement ok, c'est normal. Ici je viens ramener les deux mains à l'arrière de la nuque. Vraiment pas en bas, hein. J'essaye d'être sur la nuque, à la base du crâne. On va rester ici pour une inspiration, ouvrir les coudes et à l'expiration, je vais aller chercher une torsion côté droit. Je repousse le buste à droite et j'essaye de garder ces coudes bien ouverts. Inspire. Expire pour 1. Si le genou gauche est un petit peu douloureux, n'hésite pas à ramener un petit coussin, un plaid, un petit support peut-être spécifique que tu as déjà chez toi pour te permettre de pouvoir ressentir un peu mieux l'engagement du buste et ne pas penser à ce genou peut-être qui pique. Allez, encore 4. Garde toujours le rythme de ta respiration. N'essaye pas d'aller plus vite. Les 2 derniers. Ok, je reste dans une torsion. Je relâche complètement les bras. Peut-être que je les dépose même sur le bassin pour essayer d'accentuer un petit peu cette torsion, d'aider mon corps à aller chercher au maximum vers la droite. Relâche ici. Nombril toujours bien aspiré. Une belle inspiration, tu reviens au centre. Je viens crocheter le pied gauche, je repousse vers le haut. On va venir faire la même chose côté opposé. Cette fois-ci, j'ouvre le pied légèrement vers la gauche. Je me prépare à nouveau à aller chercher cette fente avec ce buste dans la diagonale. Je dépose le pied droit en fonction de ce qui est accessible pour moi. Et je ramène à nouveau ce mouvement avec les bras. Une inspire. Expire. 2. Aspire, toujours nombril. Encore 5. Essaye peut-être d'aller chercher un petit peu plus bas, en fonction de ce qui est ok pour toi.
Les 3 derniers. Le dernier ici, je relâche, je descends le plus possible, je décale ce pied en gardant la jambe gauche pliée, je ramène un petit peu plus le pied droit à l'arrière dans l'axe si nécessaire, je reste ici, je respire. Et en douceur, relâche les bras, amène genou droit dans le sol. Je retrouve ma posture de fond de base. Je me grandis avec ces mains qui vont chercher loin vers le haut. J'aspire le nombril. Va chercher un peu plus sur l'arrière, si accessible, pour ouvrir le cœur, ouvrir les épaules. Engage toujours ton centre. À nouveau, relâche les bras ici, petit mouvement avec les épaules, peut-être même faire venir bouger un petit peu le bout de tes doigts pour revenir ensuite ramener les mains à l'arrière de la nuque et cette fois-ci, aller chercher ta torsion côté gauche. Inspire au centre. Expire, garde les coudes ouverts pour 1. 2. 3. 4. 5. Encore 5. Aspire toujours nombril. Les 3 derniers. Le dernier, inspire. Expire, installe-toi au maximum de ta torsion. Relâche ici, viens peut-être aider le buste à basculer un peu plus grâce à tes mains. Relâche ici. Ressens la posture et attention à ce genou à l'avant qui va avoir envie de s'ouvrir. Maintiens-le dans l'axe. Respire. Prochaine inspiration, tu reviens dans l'axe de ton tapis, tu déposes les 2 mains au sol, viens crocheter le pied droit, on va aller chercher un chien tête en bas. Adho Mukha Svanasana, je pousse le bassin en direction du ciel, j'écarte les bras largeur des épaules, je dépose tout le poids dans les mains ici et je repousse vers l'arrière. Respire. Une inspire ici, aspire toujours le nombril. Sur l'expiration, je pousse et je décolle les talons vers le haut. Je reste sur les orteils, toute l'expire pour ensuite relâcher en douceur, talons en direction du sol. Si tu ne les déposes pas, c'est complètement OK. Allez, encore. Continue d'envoyer le ventre en direction des cuisses pour ne pas venir relâcher le poids dans les épaules. Encore 2. Ok. Ici, tu regardes devant toi, ça va te permettre déjà de soulager un petit peu la posture.
Si tu n'as pas l'habitude de te retrouver dans cette asana pendant autant de temps, à la prochaine inspiration, ici, on va venir à nouveau décoller loin sur les orteils. Dans l'expiration, je laisse les 2 talons partir sur la gauche et je relâche le bassin comme pour aller dans une demi-planche latérale. On vient ici, on repousse sur une inspiration et on viendra chercher l'autre côté. C'est simplement le buste qui pivote et les pieds qui se laissent glisser d'un côté et de l'autre. Garde toujours les genoux pliés. On va le faire ensemble maintenant que tu as pu observer le mouvement et n'hésite pas à prendre le temps qu'il te faut pour appréhender l'enchaînement. Une belle inspire. Expire, engage à gauche. Deux, droite. Gauche. Prends toute l'inspiration pour revenir au maximum dans ta posture du chien, tête en bas, et repousser le bassin toujours vers l'arrière et vers le haut. Encore. Gauche. Droite. Encore. Encore 2 de chaque côté. Je te donne peu d'indications dans cet enchaînement volontairement. Une fois que tu l'as vu, il faut que ton corps puisse le mettre en place et c'est à toi de trouver le bon mécanisme. Plus je te donne d'infos, plus ça va t'embrouiller et moins tu vas relâcher et laisser ton corps aller dans l'axe qui est nécessaire pour lui. Allez, le dernier. Droite. Ok. On revient ici au centre, une belle inspiration. À l'expiration, à nouveau, tu viens pousser sur les orteils et tu déposes les genoux dans le sol. Prends le temps de relâcher le bassin en direction des fessiers, d'allonger les mains au maximum. Relâcher la tête et peut-être même déposer le front sur le tapis. Continue d'allonger le souffle, de bien respirer et toujours d'aspirer ce nombril, d'engager ton centre au maximum. C'est vraiment ta respiration en premier lieu ici qui va venir t'aider à travailler les muscles profonds. Sur une belle inspiration, tu repousses le bassin, tu ramènes les mains vers toi et tu viens chercher un 4 pattes. Ok, tu peux ramener le genou gauche peut-être un peu plus vers toi. Sur une inspire, je vais tendre la jambe droite, pointer pied maximum. Sur l'expiration, le genou droit va venir chercher le coude droit, sans que ce soit le coude qui plie. Évidemment, je reste fixe, j'aspire le nombril, je maintiens le centre, je ne creuse pas le dos. Une inspire. Expire pour 1. Inspire. Pied pointé max. 2. Essaye de bouger le bassin le moins possible et de laisser uniquement la hanche droite s'ouvrir et la fesse droite travailler. Encore 5. Maintiens ton centre. Repousse le sol avec les mains, les 3 derniers. Ici, je reste avec le genou près du coude. Je viens simplement ouvrir la hanche, ouvrir la jambe et je dépose le pied.
au sol, pied droit évidemment, et je relâche loin vers l'arrière le bassin. J'étire. Garde le dos le plus allongé possible, repousse toujours le sol avec les mains. Aspire nombril. Reviens dans un 4 pattes ici. Ramène la jambe. On va venir faire encore un petit exercice de ce côté-ci. Ici, je viens garder la jambe droite pliée. Je ramène le talon droit en direction de la fesse droite. Toujours une jambe bien engagée, pied pointé maximum. À nouveau, j'aspire le nombril, je ne laisse pas le bas du dos se creuser. Je protège mes lombaires. J'inspire ici, à l'expiration, c'est simplement le genou qui va venir passer au-dessus du mollet gauche pour venir aller basculer de l'autre côté et revenir. C'est un tout petit mouvement, tout petit exercice, mais tu vas voir qu'on ressent quand même la contraction et souvent sur la fesse opposée. Allez, on est parti. Une inspire. Expire, je bascule, côté gauche. Reviens. 2. 3. 4. Engage toujours cette jambe. Garde le talon le plus près de la fesse possible. Encore 5. Aspire nombril. Ok, le dernier, je bascule le genou maximum, je dépose le pied au sol. Je vais ouvrir un peu les jambes, laisser les pieds partir pour aller chercher la posture de tête de vache ici, ressentir un bel étirement. Tu devrais le sentir assez rapidement. Si tu as une très belle ouverture au niveau des hanches, les deux genoux vont se retrouver l'un sur l'autre. Ce qui n'est pas mon cas et c'est complètement ok. Ici, je respire. Allonge le dos. Je repousse ici dans le sol. Je ramène les genoux en contact avec le tapis. Je vais simplement, pour moi en tout cas, prendre le temps de rouler pour venir de l'autre côté. Toi, reste évidemment dans le même sens. C'est uniquement pour que tu vois un peu plus et mieux les enchaînements. On est parti pour venir faire la même chose côté gauche. Je tends la jambe gauche loin vers l'arrière. Je pointe le pied. J'engage le centre. Et à l'expiration, genou gauche, viens chercher coude gauche. 1. 2. 3. Essaye vraiment de prendre le temps d'inspirer et d'expirer pour aller chercher de la lenteur et une belle contraction dans ton mouvement. Si tu t'amuses à faire ça, oui, tu vas travailler, mais beaucoup moins intensément et tu engageras moins, surtout au niveau du centre. 5. 3. Aspire toujours nombril. Maintiens le dos. Repousse le sol avec les mains.
Le dernier ici, j'amène le genou le plus haut possible. Je tends cette jambe gauche, je dépose le pied gauche au sol et je relâche à nouveau le bassin, les fessiers vers l'arrière. Si le pied se décolle, c'est complètement ok, tu ne t'embêtes pas avec ça. Vois ce qui est ok pour toi. J'allonge encore le dos, je ressens l'étirement. Respire. Reviens à nouveau dans ton quatre pattes, ramène en douceur la jambe gauche, retrouve ta posture, prends le temps de te réinstaller, de venir amener talon gauche en direction de la fesse gauche, pointer ce pied, engager toujours cette jambe. Si je suis ici relâchée, on va aller chercher un travail encore minime. Donc évidemment, si c'était trop compliqué de tenir ici, tu peux te permettre pendant l'enchaînement de relâcher un petit peu. Mais plus tu engages, plus ton corps va travailler. Essaye de maintenir au maximum une belle inspire ici. Expiration, le genou va chercher à passer par-dessus la jambe opposée pour aller toucher le sol. Relâcher légèrement vers l'arrière, évidemment, si ton corps en a besoin pour aller trouver ce mouvement. Expire pour 2. 3. 4. Encore 5. Et le dernier. Je relâche ici complètement le pied au sol. J'ouvre les pieds pour venir déposer mes fesses entre les talons. J'allonge le dos. Posture de la tête de vache. Je ressens l'étirement ici. Respire encore, aspire le centre, grandis-toi. Ne relâche pas le haut du dos, ne ramène pas les épaules sur l'avant. Une belle posture, fière ici. Une belle inspiration ici, en douceur à l'expiration. Tu viens relâcher ce petit nœud de cheville. Ramener les fessiers au milieu du tapis pour pouvoir déposer complètement ton dos, l'arrière du crâne, dans le sol. Ramène les talons au plus près des fessiers, les bras vont venir s'allonger le long de ton corps, paume de main sur le tapis. Ici, j'inspire, à l'expiration, je vais pousser les fessiers, le bassin vers le haut et engager un petit mouvement de rotation. Essayez d'imaginer que tu voudrais déposer la hanche droite complètement dans le sol. Revenir dans l'axe à l'inspiration et à l'expiration, aller chercher le côté opposé. On est parti ensemble, ramène toujours bien les talons près des fessiers, une inspire. Début d'expire, tu décolles, tu aspires le nombril et tu vas chercher à droite.
Vas-y, gauche. Les pieds ne décollent pas. C'est vraiment le bassin qui vient chercher, les genoux bougent légèrement, mais par contre les pieds, eux, restent dans l'axe, d'où la difficulté. On aurait envie de laisser partir un de nous aider à aller chercher un petit peu plus loin, mais ici on vient restreindre volontairement le mouvement. Expire toujours à la descente, inspire en haut. Si tu as suivi, on est sur la droite. Et ce petit mouvement de claquement, ce petit bruit que tu entends, c'est mon genou. Et ce sera pour toujours. Donc on accueille et on se rend compte que même les personnes qui font beaucoup de sport ont aussi des faiblesses dans certaines articulations et que c'est ok. Allez encore. Et à nouveau, je viens pousser le bassin dans l'axe maximum. Je garde les genoux dans l'axe du bassin. Je ne relâche pas vers l'extérieur pour l'instant. Je reste ici, je ramène encore les talons au plus près des fessiers. J'aspire le nombril, je pousse encore, je pousse encore. Et là, je vais pouvoir venir inspirer, expirer, laisser les genoux s'ouvrir et revenir. Les pieds se décollent pour aller basculer sur l'extérieur, c'est complètement ok. Inspire, centre. Expire pour 2. 3. 4. 5. Garde le bassin de plus haut, ne relâche pas. 6. 7. 8. 9. 10. Ramène les genoux dans l'axe et viens enrouler pour déposer haut du dos, milieu du dos, bas du dos au sol. Viens tendre la jambe gauche dans le sol, toujours pied pointé. Ramène la jambe droite vers toi, pointe, viens déposer les deux mains à l'arrière de ta cuisse. Une belle inspiration ici. À l'expiration, tu repousses la jambe vers toi en engageant toujours, toujours jambe bien tendue et tu redresses légèrement le buste. Si tu es très confortable, dans ces cas-là, tu peux venir façon yoga et venir crocheter l'orteil du pied et ramener encore un peu plus. Garde la jambe gauche bien au sol, bien axée, ce pied pointé maximum. Relâche en douceur dans le sol et viens faire la même chose côté opposé. Choisis ce qui est confortable pour toi. Jambe droite pointée maximum avec les mains à l'arrière de la cuisse ou le pied flex en venant crocheter le gros orteil. Une inspire ici. À l'expiration, je continue d'engager cette jambe et je repousse le buste. J'essaye de ramener le nez en direction du genou. Bel étirement ici, on vient contracter également la cuisse. Sache que ton cerveau ne peut pas gérer et une belle contraction et un bel étirement. Plus tu contractes la cuisse, plus tu vas pouvoir aller chercher loin. Méthode Kaba. Respire. Et prochaine inspiration, tu relâches complètement. Tu viens déposer les deux jambes dans le sol. Étire-toi. Laisse le bas du dos se creuser pour ouvrir le cœur. Puis relâche complètement à nouveau. Inspire, creuse le dos, pousse le cœur.
Ramène les talons près de toi, bascule d'un côté ou de l'autre pour revenir en posture assise. Pas pour revenir puisqu'on ne l'a même pas fait, pour venir tout simplement en posture assise à l'avant de ton tapis. Prendre le temps ici de respirer quelques instants. Une belle inspire ici. Expire, bouche ouverte, expulse. Super. Merci pour la séance et à